Acha sir, ta bomo hai rok tak BJP bai IPFT kwthalai phikha mani. Abo bwswk jora tei kubui, amorokno kisa saimana muchungmani ta nini khuk tei. BJP bai IPFT bo age bo kwthajak, tak bo kwthajak. BJP ke bai hota chekle bo kakya, bo hota chekle bo manjuya. Aboni bagwi no tabuk IPFT no pasta seat rikha. Pasta seat rimani bisingo borok candidate thik khlainai. BJP tai bad baki rikha. Hwnkhe Mandai rogo khe IPFT no da bacha rwnai na BJP ni wngwi no bachai mano? Already declare ri rikha IPFT no bobo bobo rinai thaising press meet o. Acha. Aboni bisingo Takarjala, Takarjala khai IPFT, khai Ramchandra Ghat, Asrambari, Julaibari, tai Kanchanpur. Abo khai wngkha IPFT rok. Acha. Hwnkhe bahai ma tong sir, tabuk Mothani condition rok tabuk bwswk jora tei kwplai wngno bahai rok? Mothani to chaplai se malai liya hin khna bla. Tak pondo chaplai jak ya, hwnkhe candidate budoi tak pondo thik wngya kho. Khnani bising no budoi thik ma khlainai. Khlai khe tong ya, abo to borok ni party ni bepar. BJP ni hinkhai to tai pasta baki tongkho ST seat o, duita baki tongkho UR seat o, satta baki. Abo Delhi ni simi phano tini pha saklai mano abo. Hwnkhe social media o to tabuk chwng nugwi tongo, BJP ni candidate je saklaijakmani abo bwkha phurjak ya wngwi baksa walaima rok tai sak sakni party office no no swbaiwi soklaima rok. Hwnkhe aborok a je omo hai wngmani thaio le bwswk jora tei BJP kwplai wngwi man? Abo to BJP ni je grassroots level ni somorthok, rajya committee, kendra committee, je rinai bai rijaknai, bongni upore nirbhor khlaio, bahai khlai pass wngna nangya. Karon Delhi ni je kendra ni neta rok, rajya ni pradesh ni neta rok bo je borok no candidate rio, aro nai nugui no rikhna, bo chuknai hinai. Abo chuknai hinai ri bo aroni borok chukjaya hinkai jora se kok sanai. Oh. Hinkhe abono tabuk bising bising kok kasai tongo, tabuk nini bumung rok kasaya. Kwbangma tabuk chini wngthokya borok abo hai se BJP ni candidate wngwi thango. Hinkhe tabuk je nwng kok sama haino jora no kok sanai. Hinkhe abono tabuk BJP ni phaising bo kwbangma borok je supporter rok chini muchungmani candidate se chwng maya hwnkhe chwng kubun jaga o phano vote sini rwnai. Hinkhe omo haino wngwi tongkha hinkhe tabuk chwng nugwi tongo Congress ni thani bo kisa misa obo hai wngwi tongo, BJP o bo omo haino wngwi tongo hwnkhe borok joto de kubun party no Tipra Motha no eba khe CPIM no vote rwui kwplai wngwi thangno kubun party rok. BJP no chajak ya wngwi CPM, Congress, Tipra Motha no rikha abo saichung saichung rua bai yakung tanma hai. Tan bagwi hinkai BJP no Tipra Motha bo chajak ya, Congress, CPM bo chajak ya hinkai. IPFT bo chajak ya, 2021 o ba 2018 ni pore IPFT BJP no onek bar bukha tokha akromon khlaikha, block o hapmaya wngkha. Hai phano BJP 2021 o 28 ta ni bisingo 17 ta seat riwi borok kaisa pho marwkliya. O aboni mote tabuk ponto taisa khosawi seat rikha khe chakhamung hwnwi BJP ni je wansuknairok wansugo, hai phano aro kaiba rikha hwnkhe. O 2021 ni hai oi kaiba ni bising kaisa phano pass wngya ta wngjathung. Ang abo mwtairokni thani, Kaitorni thani ang surinai ta. Acha. Hinkhe taisini kok, tai kaisa wngkha, BJP ni vote BJP mannai, kubun party ni vote tei kubun mannai. Hinkhe ani beparo hwnkhe to ang mungsa saya. BJP je okra rok, kotor rok, jebabe wansugo, jebabe samung khlaina nango, borok wansugwi no naichomo yapri sewi tongo hwnkhe ba, chwng sanai le tam tong ba. Omtwi hai nugo ta. Acha, hingke tasini kok no tai kisa ma kiphil sinai sir. Tabuk IPFT bai BJP ageo bo tongo hwnwi je nwng samani. Phiya kwchar majaro chwng nugwi mankha je Tipra Motha bai phaisinai hwnwi je borom gwnang chini okra kuk Ogur Debbarma bo Mothani thani thangmani bagwi bono suspension rwkha IPFT. Hingke aboni yagulo to chini Prem Kumar Reang minister, bobo to bubagrano kok rwmani hai kheno bobo sakhlaijak tongmani. Hinkhe tabuk haino hai je tabuk BJP ni bwkhak twi khlaiwi borok kwrwngwino bataina naio hwnkhe borokni sakao je tabuk tumungno public borokno vote riya hwnkhe abo to BJP ni da loss wngnai na IPFT ni loss wngnai? IPFT no seat kwbang riwi BJP no seat riyawi tabuk election no thangkha hwnkhe IPFT ni no jodi MLA pass wngya hwnkhe indirectly directly abo BJP ni no loss. Je jaga IPFT ni borok bo kwrwi, party bo prai ostitto ni songkot. Aboni bisingo je borok rok tabuk leadership hin tongnai, bongni IPFT ni loge bo borok kwbang kwrwi. Hwnkhe IPFT rok borok kwbang kwrwi, bongni songothon bo kwrwi, president bo thwijakha. Hwnkhe i jorao se IPFT borok kwrwi ni jora se da guru hai borok rokno suspend khlai tong hwnkhe. Je jagao total wngkha hwnkhe all Tripura o IPFT jesuk lakh lakh taka rang ri phano 5000 borok asta bolok kuthum rinani kothin wngnai. O jaga se duijon GS ni bising kaisa GS no bad di mano hwnkhe ba party boro thangkha abo to borok no sisinai. Kintu tabuk IPFT ni ostitto kwrwi jaga IPFT no taisa aro seat diwi BJP ni shokti tongtwtwi BJP no riya hwnkhe, BJP no rikha hwnkhe aro BJP ni shokti bobishyot bo abo protected wngkhamung. O jaga o kendro ni neta rok, rajyo ni neta rok, wansuk kwrwng rok, wansugwi no samung khlai kana. So, as a whole, IPFT jemon kwmai thangmani hahai, Tipra Mothani bo obostha khub kahil ang je khwnamani. Tik no twi laiyai. Ang bagwi hinkhe khana roibar, som kaisa se tongsio. Tak porjonto je 35 ta de 41 ta o candidate dina hin tongmani. Abo porjonto tak porjonto thik khlai maya hinkhe. Buphuru le borok nomination submit khlainai ba? Aboni bagwi no ang je nukmani hinkhe Tipra Motha bo songkot wngwi tongkha. Acha. Jemon aroni local borokno riya hinai, ang phatarni borokno ayang Gondasora, Raima Valley rikha, yang biyangni borok rikha hinai, jemon 48 Koromsora hwnkhe party ni supremo no sayai no nomination ri se paikha. Tamni bagwi bole bo party ni ticket bai party ni president se certified khlaina hwnkhe, party ni president se symbol allot khlaina hwnkhe, bo khai bo party ni certificate bai candidate wngkha ba? Je dino party ni president no sayawi candidate rikha hwnkhe, bo ba loge loge se party no suspend khlai rina nango. Aboni bagwi no abo yaphang kwrwi, busuk kwrwi, party kwtal ni vote kwrwi hinma hai borok rok omtwi wansuk tonglai ta. Acha. Hinkhe paithak obono sir ni thani sumung je tabuk IPFT bai BJP ni bisingo press meet wngmani bisingtwi kisa khanamani, je tabuk borokno seat yapharmani yagulo IPFT rok tai Tipraland demand khai man glak hinwi BJP rok bai sajago hwnmani abo bwswk jora tei kubui? Abo tei saman to nukya, kintu IPFT bai BJP 2018 o alliance wngphuru phano Bidhan Sabha rogo bibhinno jaga rogo Tipraland sanmani ang ba khnaliya bwle IPFT rokno. Hwnkhe aboni bagwino abo borokni party borokno sichinai. Hai phano ang nono jeta sai tongma ba. Ageo kisa khlai phaikha hinwi ang nono saman se. Ang BJP tongtwtwi tei kubun party ni bichar khlainani, kokthai sanani ani adhikar kwrwi abo. Belai hambai hinkhe sir, nini jorani bagwi. Hambai. Uram uram kok salainai ta. Hambai.